Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Omurigereria Nensoko TV n'obutukubonde obutukuboiga bwa kabere buchia omweri w'umutinyo gatano na kabere asumutinyi oyo gatano kabere nokugena kwane buna kwagendero bya serit korigimana tukumira na asembeo chinse ichiga isato cha Afrika ya mocha iriko yanyorama ya asenchira yobwekera n'ubura basike baitu bayariganire aserit korigima irikwene kibuna naye kwemanyore ali agendera taya itira na bwega yarachi kubwate atasanga sobwamo wetera asenchira yo mutanda bwekerera sesemo ya YouTube Nensoko TV na mbemo wasiliana kwenye gwetera sabwo iko chaka gotume ujumbe yage nyenge chakera bono gwika omwerio asomo chaka no tiango taranyora alia kwarigarire tia sobotuko bwabono 2022 jebuna birundo ya supported yumugako musketongi 2027 tigagutama tigutanga ya birundo narabunga ujo bondo marenga mapema wachakire kumyo gira na nyomba acha tiyonye gucheruko je gukumira nabantu butuko Richard Tongyo boriwe gotia gotanga gesiasa na gotigara sekiama kia Jubilee Ifakti tuwabeire umusuta matuka mange sana. Tesabaga tuburite transforme ya maegaga ya erirange mitinye tate migni. Kende nkejo no ena asobe to kujaji tisimi atayo yoko yositi tinga bunabone tingerega yo mwana mitumasira. No toka ndatwasera bona abantu bakanda pokiko rumwe no baji gosia oro. Abamenyi bekenyoro kya Nyambogo West Mugirango ko basigika batabwatie transformer. We have to sign because ukiangalia timu kama Ruthimitu will be coming to regionals and we're going to have a tough derby. Leo nimekuwa na trials preparing for the new season 26-27 ndio kitu menileta hapa. Ekerabu kia Mseta FC kwarigania mariganio yoko banyora bagosoria bayabosi we season enye ye league FKF Kerengo kia regions. Somo chaka nubu tukubabona Eriane Ishmael Mogere murikio manene o Industrial Park Daktari James Mukwana amano konyi bo mugabara we county ya Kisii Elijah Obebo ni gomogoroba orero bakoretaro ase Industrial Park ya Tongeri egotoke ward ya Bukimongese muye bunge ya Bumachoge barabu erio kurigereria na kumanya Asia ikere ni goba gokeire ubwagacho bwo bwaisire ko era na gotebabuna ni gomurubiri uyo urachikwegora mabagaye kigasi gati abasaye nabo igaba menyi bechisemecho boigo ni gobairanirio mugavana we county ya Kisii Paul Simbaratia asogocha na kubwaterana n'umurayibwense Dr. William Samuel Ruto na kwene kibuna amagendero gokorekanare ase county ya Kisii Unenchereye muyigo kine birengo byobonchereria bwebigwanda se county ya Kisii igomurikyo manene bwebigwanda Dr. Juma Mukwana amono mo deputy governor bwe county ya Kisii Elijah Obebo bakoretaro yabo mborogo bolera se kiwanda gya Tongeri ime yabo kimonge ebunge yabo machoge burabu erikorigereria ngayamagaje yekiwande kyo aikeire. Mimi naitwa Juma Mukwana ni PS wa industry na leo tuko hapa Kisii na deputy governor na nimefurahia vile tumekaribishwa kwa hii industrial park ya Kisii. Mimi vile nimeona ile kazi imefanywa hapa nataka kusema ni kazi mzuri. Wengi wanapata pesa lakini wanaregarega, lakini hapa Kisii tunaona pesa vile ilitolewa imefanya kazi mzuri. Na watu wachire no mogerito monene mu PS kurua se wizara ye biashara yo bonchereria achire gotororanga kitu ngaitwa ikire kuruya gaste bakabono iga so kurigereria igasi akorekanye iga ningia igasi ensera ne igasi chokire Obebo niga gokeiro gwisa kwera gwekigwande kyo na kumwakera mbuya mono mugavana bwe county ya Kisii Muske Paul Simbarati asoko bwaterana no murayibwense Muske William Ruto na korete kigwande kyo chinsemekyo negasi ngia ya korekane serikali ya itoye Mheshimiwa Paul Simba bagushirikiana na national government ya Mheshimiwa Rais Ruto negasi ya korekane kobengia na hende ekoko kimono asoko ligeria ikirange asilimia 95 95% na vile imekarabatiwa bwana PS unaona ni katika hali ya kisasa na matokeo yake ni hali ya juu.
Lero Murikyo Monene Mukwana ni gateba buna ekerenge kenene gya serikali no kweneke buna koleta kire Bigwanda ase county erekorosi amabaga ya kigasi ase gati y'abamenyi. Lengo ya rais wetu ni kwamba tulete viwanda mashinani, hizi vitu zetu ambazo tunauza bila kuongeza dhamana, ikiwemo kama avocado hapa, ndizi, miwa na mambo mengine, na hata mboga zetu sasa zitapata nafasi ya kutengenezwa vizuri, kupakiwa vizuri, na hata wale watu wako nje ya nchi, kahawa na mambo mengine, ya kwamba tunaweza kuongeza thamana ya vitu zetu, ndio tuache kuuza raw material, tuanze kuuza vitu ambazo tumeunda vizuri katika factory, na tuandike vijana wetu waweze kupata maarifa ya kutengeneza bidhaa na pia wapate pesa. Boygo ni government rigoteba bune kiwandiki gya Tongeri nigo kyabekiru kibesa kimilioni kimibere birigo kikogora kimashini kyekerero. So hii park nataka kusema hii financial year tumewawekea shilingi milioni 200 ya kununua machinery moja ya kutengeneza bidhaa hapa. What we are calling common manufacturing facility. Hiyo common manufacturing ni factory tutaweka hapa, haitakuwa ya mtu. Wewe kama ni mtu unajisikia kutengeneza tuseme banana crisps, unakuja unabook, unaleta ndizi yako, unatengeneza crisps, unaenda, alafu mwingine anakuja anatumia hiyo machine. So kila siku tunakuwa na watu 5, 6 kwa wiki, karibu watu 20 tofauti wanakuja wanatengenezewa vitu zao wakienda. Ko report rigeta Senigen Soko TV. Ncheri Tanapo Rinaris. Kama Ongeza dhamana. Asense mwende aborokiwe 32 abo bakoreta matemwa abo buyana gwete kogenda ase university aoime yense kuru ase skuru ya secondary ya Ibacho ime ward yagesiswense moye bunge ya Nyaribari Masaba nigo ritikolia rero bairwe biego na kwariganirwa osikuganirwa mayachinga kibakogenda university echo nigaba kwaneri abo bakoragwa na daktari Stella Nyega kuru ase university ya Kisii morokio monene we skuru eyo Douglas Moroti gati abande baganire aborokiwa kubekomukia na gutia gusamba kiskuru asense mu yabo iburi boigo nigo baburi gosemia abana babo chinga kibare aso mutimoko buromo seketi Petwel Machiri agotumanya asobwime nasomoiga bwegisemi na boigo ko baibyewa aboroke 32 abo bakoreta matemo abuya na bageta kogenda University Imense ya Kenya me skuru ya secondary Ibachi gotoke ward ya Chunia bunge Nyaribari Masabe county ya Kisii richikoria rero. Let me say we have had a successful education day today, and I would like to congratulate our students who are joining university, that is the class of 2025, and wish them well as they prepare for their own future. Okwana bariki maiga yomoyegoyo nigo yomobwa bagende besiko Dr. Stella Nyega akorwase University ya Kisii orengentenera yomokonyi bo chancellor wa university yo Professor Nathan Ogechi aganira borokiwa abo bakogenda chi university kobekomokia na kuirania okoboko gochase amate. Today was the prize giving day for Ibacho High School. We had 32 students joining various universities in this republic, and it was a joyous moment for parents and students. We also took the time to encourage the current crop of candidates, and we hope that they'll do well in their exams. I was representing the Vice Chancellor, Kisii University, who was not able to come. He has supported this school, and he also sent his support, and he wants to encourage young people to make good of their talents, academic prowess, and also to make sure that they give back to community. Once they complete their studies, they should be able to come and be meaningful contributors of things in society, participating in mentoring others, and also being young men and women of good morals and example to those who come after them. Omorokyo monene bweskuru yo Douglas Moroti ngo nera boriri abo ligo kwandira bana babo chinga kichibara sumotimoko erigo twara chimbwa chingia. What I would like to inform the parents as we release our students today and others tomorrow, and the previous schools have also closed, is that they take time to talk with their children about being obedient, being responsible while at home and while in school, because they are preparing their future. Mufanye jukumu lenu, watoto wetu na nyinyi mshughulike vile mnashughulika,
mpaka tuona watoto wetu wana discipline nzuri. Mwigoni Moroti airomoya borokwa bobonsi bakoenda chi university kwerenda buya na gusanga chinga kibabwata makongo akubachanda kiberengeryo elio tubako irusia obomoyo. For those who are joining university, our last year's candidates and candidates from all over the country, we encourage them. There are several challenges, but in any circumstance, let them give dialogue a chance, be it their families, be it the university, be it the schools. Dialogue should be given a chance, and even when they have their social problems, they should not think about taking their lives, because we must be resilient in whatever we do and try to be a solution of problems and not creating more pain to our parents when they have invested in us. Asibuiga boroki wababoriwe tubairetera margerio chinga kibago samba chiskuru. Watoto wenzangu na wauliza, kuchoma hata nyumba yenu nyumbani ni mbaya, ni laana. Nasema mchafanya hivi, lakini nasema msilete hiyo laana, msichome chochote, kwa sababu baadaye itakuja letea wewe mwenyewe laana hata wakati utakuwa mzee. Kwa hivyo tulinde shule zetu. Kuripoteria Ensoko TV kurasa skuru yibache kutoka Imebunge Nyaribali Masabe County ya Kisii Chepethwell Machin. Arenayo abarimi bekemerigie chaye ase zone ya 10 nigo baboriwe n'abadirector babo kubwatesia barayibe bodi ekora ase factory ya Sang'anyi eryo gosemeroberio yakemerigie chaye nagendere na gwikirana buya aya nigo bayakwanire ime ye machine ye chaye ya Sang'anyi chinga kibarenge asumuroberio obo bogosanga n'abanyakomiti kurwa chitundu bari au che zone ya 10 erigo semania buna bagokora oborimi na boigo chinchira bagukinya rigesa lie chaye Vincent Monda amona mangi. Amatuka bwangoiga niga kemerike gichaye kyarorekane gutwara libera linyinge ligetanaine igento boigo kyaretu kwemurunganio konene abande bagoteba kemerike nigo keroche gusira korinde asesoni ya namba 10 niga baraya bababo bagoteba sechiro ali Mombasa nigo bagendete gokoria buya umwaka oyo nonya babwate ebitange binge intutogo kwano zone 10 yarkonye twarenge saria pero intutogo kwano sana ase market yani kerongo kwana yonga ki ekina kikibesa quality Mombasa egendo bakora quality bako akana kibese kinyinge kibese ikina ikigo jarai asomolemi abaraya baniko bagoteba mbarene ganga yo kurwanire kemerike gichaye gosenkegende gokora buya abwase baburi abareme bagende gusira na kubwatisia abarai babo asekeria bagoteba inambanero yabante batobolimu igoro ya kemerike mwale gwanja tobaba twerero erinde mo support ebodi bagutwara ni abaya n'abantu bamwabo eri bako batebya ikina kiekene kumaete na mwatu walete imani mukabachora bono barabumba bwate advantage kese mbale mutu wake kubabwa se minjire banyorire abantu bali babegete kianga kindabu bali tokoroka management bali professionals ingaki in fact in the world basikire abali mbito basanganye abantu twanje tubolimo nchiterangu ngaine yote abamade mukwanira mangana maya yani buli mu bwanza bebondo bwansi njenyanji tote bya abantu bane yarente factory intwe kyo distrito we share that ekero moko nyara mangana kuruasa baraibeno karaya tumiango karaya tarira tokore mirimo we are doing well in the market na ino support ya director waino ingale toroji abarimi bali barorekane kobogeria chaye kurasa machine niga aba director bagoteba ekenigo kerege tange kenene gochiase chi factory abwase bagoteba getambo kerege nigo gekoletero murimi asarenene echaye ito yatarokire yakire multinational kende kia onkeyo egendo kia okarogyoka nejisiringi kirimwa ya makorana una kwaye guga mbali geti na omwana baroseti para mbaga gitutundu bali mbari gokorwanira kende mbagocha na muchango na matanga mbagocha bono ba family chaye ito kere factory ya Rusiri mwatan 2 million yani no Rusiri mwarege 20 million last year omwasi kerete bono 17 ari 17 kebirigo na renge 17 anasi kerete 15 Osa ko calculate kibeze kiko genda siko
Kibwenete gocha asemure asetore. Hiyo ni hasara kubwa. Na kikiagarate kabarasi matotare tuinyurani. Gosira tore. Chinsemo cha barimi geteni go barira bwankoiga igoro yoko na chwa kwelimi go semos cha content ase chikiro egento boigo abaraya bagoteba negetambukero kyarenge kego kyane cha sara chinyinge ase chi factory. Correction ekorete ya utani ya 21 igo mokore kodi rose. A loss every month, every day, every week. At the end of the year, igo mogwade go 5 million kilos. Muareta the less in the factory. Ogachiaka ni robo musara na endo chiaka ni bonus. No akane bonus me. Yes. So njepuna nyankoba eto wikaranza na baribana na batebieke tokore. Ntuno watole. Moje morore gap. Egatia barimi baria baikirana iga nigo na baru barure birengerere byabo na baigo kuboria barayi bane kingo cyari bare umurimi buya nandege twara tabanye neji siringi chiro chibere KDD etigeta kork etamente ase oburimi bwitu mbuya bagendererete lakini egento kirimagega obwoyo kuruba begete case kotini ekibono kyari dirime cyano nanga bono obwoyo twabanyorire mutienyi oyo saba twachaka no mwaka chibesa tomentwe ekiagera einere gangene nentu twachore tunenje na chore tuna munya komiti ndwanero muremi one masindano. Vincent Monda, Ensoko TV. Are nayo abanyanyimbo kuri asomo cy'ubusongo nigo bagenderete ku muryo musacho yomo uyore umukagero gwegakoro kyo gusambe nyumba yae asekenyoro kya Nyangeni sub location ya Nyabiyosi location ya Taracha imenya ribari chache county ya Kisii ase kore kyo omwana mumura bo mwako yomo ni mitinye 5 nigo ayerete nyumba na gusiria ubugima bwaye korengana ne amateyo nigo musacho yo no muryo yababwateri omwana lya nyumba ekyo kya mwirerete gusamba enyumba yo abanya asechinga ky'abanyanyimbo bagende rete no botukikumurigia omukagirwa oyo omwancho murigeria bwensoko TV ekero togenderete kunyaba ase binyoro na gusaka aria kunyara kobaka okorekana ase binyoro rero nigo naika ase kenyoro kya Nyangeni ase sub location ya Nyabiyosi location ya Taracha imeye bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii aiga nigo tuachire gokora obutuki kubatekana no mwana bo mwako yomo nemetienyi 7 tekobaga kuyera nyumba obutuko bwokiera lero enyumba ige munoro chege gumancho murigereria nigo yayete baka igaikaransanse karata manga nyoru mulisi ngamatabye mulisi gakinkonye ndo nyibeto mumuru yata to sambe nyumba umwana ere kona mwari ti mapema ara ire nyumba no mwana ngina neti ngaje tukuyobusi amangana yakire gokorekana na ndo mwana uyerera se nyumba yeme kono nko baburi bina barayi ba minto karona ikira senke yega na igure nga yo mondo kora omonene ngomo mroyo no ara around igo bono mbabu ati morembe no morembe batabu ati bune serikali yetu ngo baburi asumore abarayi baitu borogondo koroiga inchuango moreto moremba se familia ye one to gusaba ondo bwate mabera akya konye familia ye keregende kya yete pi keregende kya yete pi anya toto gaki mkonyo umongino yo iga andu sabe serikali yeso ananime eto morembe gocha senyumbe yega toikira iga ko bakirori nga maene nga na benyumbe yete twanyolenga bakumwana yirete nyumba akina boto bwatali yanda lili nene tole gusaba gake serikali ekonye nke ya anti yane yasa akinya sa uri bumurubiri nyamaene pi umwana ntokumenya nkikia muri etagakora mangana buna iga ega kugaro no mwana ukindete biyo gwata baka abana bakwanda baka skuru tumaiti muchando kyanyorete gaki tiga tusabe gaki serikali etokonye ekonye nenkeje gaki gebwata liyanda lili nene gaki nja samarita ngoro ku Justin Virundo iga ninka enyombe yegete gane ya magokoro kero na keretwe simi nchemete gari Nyabiyosi kunga minyoka ngaikagaiga nganyore nyombe bwate tomor no mwana narime oyerete nyomba tugatema sana tukarwanira ubugima burbu mwana lakini tinyari kaneti omwana tukanyora ni gare ribu kabisa akina batukumetie nje marieta na ayubu ngoro kugosomo somba nje nkumiti asenge njoga iga umongino makomoke olipa ogeto
na inde egento bune ketoko kegikelingecha no yo goteba ngango chari serikali ngiteri kumubwatera gakige serikali kobokuri gotambe ebisete emobwate egere aenda abe kwasiri chiko mane kenege kone sana na inde aina mangana mabe kuri tuikanange mwanjo murigereria Wensoko TV niko twanyare ko batu goikasi kenyore keiga kia nyangeni ekyo kigotoka se sub location ya Nyabiosi location ya Taracha imeye bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii niko twaikira iga twanyare ko batu kwene kianga enyomba ya yete asenseme yiga nabo igo mwana bu mwako yamo nemetinye 5 nebere niganyarite ko bakago siri ubugima bwaye umugambi wenseme yiga na nyara ko bakago ika asenseme yiga na kwenekia egekore keiga boigo abanyanyimbo kuruga aria somo cyobosongo nigo banyara ko babago ika asenseme yiga na kwenekia egekore keiga bwase barusi umubere goika aria senkendu yomochi obosongo mwacho murigereria aya naro togenderete gogotukera kurwa ase binyoro togenderete kunyaba ase binyoro eliogo koletera onsi aria kunyara ko bakago korekana kurwa ase binyoro au ingo reporteria Ensoko TV kurwa ase kenyoro kia nyangeni imeye bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii ninche eno gichana Mosinto Onyambane Biabaro musekeito eno kwase oroboti urwa baraikuru ase ensemuye bunge ya Buragwe county ya Nyamira nigo besokire na gukwanira iguru yokwendera kwira na magega kwa magenderero yokoroserwa chipara cherami imiye chibunge chonsi inyeche county ya Nyamira gukwana nabariki bamangana maya mu basorero ase chinsemo cha Nyagware imiye gwadi ya Kiabanyoru ensemuye bunge ya Buragwe chief principal ya Rio Kido Gerald Orina oyo kurwanira korigia oburaibu bo bunge ase ensemuye bunge yo ya Burabu nigateberenga nonye na sensemo ye bunge eyo ya Burabu nigo chipara chinyinge chiabere chigosareka mono kubwatikana n'uburayi butari oboronge chinga kecho nigo mu chief principal oyo Gerard Orina akwanere igoro yo komentekana kwebikoro byo bwebi wichombe imechi nsemo chinyinge chewodi yensese. Development is one thing, especially in Nyamira County, both constituencies. There is no any road project, tarmac road project that is going on at the moment. Lakini goko enda chinsemo chinde okonyora chipara chikorosiwa. So the road network in Burabu and also in other constituencies in Nyamira, they are wanting ntuanya serikali ya so nturara paranyia. So our leaders need to do more. Talents, chiabana baitu, is also a challenge. Nobody is supporting them. Ntubugati school, ntubugati team chigo chiesa national league, athletics tuarenge none as Kisii community na abantu tokoraki. Abantu tuarenga bakongusana samangana athletics rero konyora atletia yamo bose babire. Irira yaron twarenga iga senator na nyora senator Kibaso High School na ikibakaine na Chinche igona bona natwarari yanda sana ese asabantu be Chinche kiyagera ya chali nere ya bororo echo iga corrupts abantu bane bagasira igo asabantu balia asiki family kiri cyanyara ko konyora n'ugwakoko na iri libageri koteba nga kuba pore yane ya bene na inde kubulia chinchini ya chaito ekero project yako koruye skuru chinchini cyarigere lirira baliri go sineli kongulire construction yera anyare go korwa bagaidi the contractor sajida tinto nyora ama kwekabira yugo kimutwe iko chinchini cyaitu cye county na bonta geteko tebanga ekere project yako korubato korro bakora feasibility study isaine erinde eliyo ntonyora ya chali muneri yabete ase ensemo oyende nigo ababwatani gose nigo ababwatani kurwa
ase ensemo yende nigo ababwatani kurwase eskuru ya Senator Kebaso Senior School imeye ward ya township imeye county ya Nyamira baruro kuboria erikogendera kuimukia igoro magega yokori kyabube asege kegetambe wiko mwaka w'echili 2025 ase yabetege kuira aborokiwa Batangani University barenga aborokiwa 22 baukwana rero aso muyega bwo kwana na ebyegwa nigo mwarimu monene we school eyo Richard Mobegi abolire eskuru eyo esirwe kemagacho eryo egenderere gukina Njesa Marieta ne nkoro kwa Richard Mobegi principal ya Senator Senior School na jitega igajitariki 15 mukinyo gatano korwa sub county korwa Masaba North naende ekero na join the school ya Senator Kebaso ne school ere koru township ebwate abana chini ya 250 ne skuru ya Jagete 1994 na CDF ya beiro ese miaka 32 ese miaka ya 35 okokora kwa yenkora bakuya mono lakini ekara twaiko mwaka 2025 abana bakorete amatemo barenge 54 abo esa bana 22 banyorete kiniguta kingi ekikobaire university naende na abana babwatomukia gekogere birasi bya Jagete 1994 ekenga buna mabati abege twagotire naganirie achenchigwe school egu facelift elinde abana banyare gutwara sagie bakobera naende bagosomera egento kende ne bwatokogania konene gekogera abana mboro bamenyete ime abara abana imiye mona 35 abana abo kidomba menyete ekire chinke kibwato bumigeku ande mumaite buna serikali ya rero machiko narebegete a safety abana bagwenete komenya ese amasingira aramaya naende abwateri bagarigia ese bakorara igoko gania nkoro konene ukwagaja edomwe yemo yabamurane yende yabanyaruka elinda abana bamenyete ime banyore obwansu bwo kabere skuru na koyanja gegarantoro jenga chiskuru abana karabata chianjeti okwanga kwabo gosangiba soire kolete megomo Arenayo buraiwe kiamo kia Jubilee nigo bwariganirie ababwatani abaya abo bagocha kurwanira ebirogo ao byage siasa weterase kiame kukurase county ya Tana River korengana no munyakerugo bwe kiamo kia Jubilee Vincent Kemosi nigatebirege tabukerekyo nekyo gotinya obokoreri bwe kiame kyo aseboigo batebire na koira Emeria asechinse mu chonsi meyense na koenekia kero mu Kenya ngosirare Dr. Freddy Matiang'i aseganga yayo kubo muraibwense asobochori bwo mwaka bwe chilifu 2025 So this morning we have received them, and the deputy party leader before he left he received them officially in Jubilee Party. So from today they are now registered members of Jubilee Party, and we have agreed that from today onwards they are going to fly the Jubilee Party agenda, especially at the coast and the Tana River region. As you are all aware that now we are almost now on the home stretch. Few days left to the general elections next year. In the next 1 or 2 weeks, we will be exactly 1 year to the next general elections. Jubilee Party is prepared to go to the next general elections. You know, we have a candidate, His Excellency Okengo Matiang'i, who is our presidential candidate. And what we have now come up with, especially coming up or as a resolve from the NEC meeting that we had yesterday for the last 2 days, it was a roadmap we have come up with, that we have come with a work plan for the next 1 year. And as Jubilee, we would like to call upon the cabinet minister, or the cabinet secretary, who called other Kenyans hyenas, to come out and apologize and resign his position because he does not merit to be a CS in Kenya or in any other country.
We are also calling upon the investigative agencies and the prosecution agencies to move with speed and arrest any Kenyan who is trying to divide Kenya through such unorthodox and abusive ways. The Kenyan people know what happened in 2007, 2008. It started the same way as we are seeing today. Kenyans have seen what happened in a country like Rwanda, where radios were used to insult tribes and what have you, and the aftermath is recorded in the world history. We don't want to go that way, and that is where we are going. As Jubilee, we are calling upon all leaders in government or in the opposition to come out and condemn what's happening. This country belongs to all of us, it belongs to our children, and you cannot ban it because we want to survive. Wamenyi bekenyoro kia Nyamboge ward ya Bosamaro ensemo ye bunge ya West Mugirango county ya Nyamira niko basabira mu bunge obo Stephen Mugaka ko bakonya kwiranie transformer iyo yairitwe na KPLC asege kakimetienyi etato bono ya etire bakwarekere kyo niko batebirenga obwibi wechimite chiestima niko bwogendera comment kana kubwatkana no gotaba Westima iyo transformer iyo konye yabekirwe ya seskuru yo boroso ya Nyambogo iyo konye ego kubwatuka umuliro gukia sesemo ye bunge ya Kitutu Masaba na West Mugirango. Iriza Nyabuti eyo mandero gose Nyabuti omariga ekenyorere gito ga Nyambogo ni fakti twabeire omusunta matuka mange sana kesabaga tuburite transformer ya mayaga ya erirange mitinye tate migima kende nkeyo no ena asobe to kujaji jisimi atayo yoko yositi tinga buna bone tingerega yo mwana omito masira no toka nda tuasera bona abantu bakanda bakikolumo no baji gosiororo abande bagenda bakakianu ngumo no baji gosiororo obuibi bukabwe transform yani bwe tikepo timita kirege bwabeire bole igoro sana esauri tutabwa ati bona bamayitinga morero to no chaibi no ene kepo buneyo na mayitikende ngekora mwafiki kakyo kusaba kwitu nkolinga aseri ichumbe aso wanja kwao ntubona abo West Mugirango paka ba mubwatera nene ngoko Lieta nenje ni onyari makoli ekenyoro kia Nyambogo West Mugirango asomo gambio itori ichumbe liko gamba estima ya kaire twe transformer kairuko rwaiga Nyambogo emetienye tato ya erire bono toko chikorosi chindagera toko terekanse twanya twata chirobo kimabori twaruga ntobwatie estima ese tokororero bo kimese twatereka nonye nesuguria soko chikoiyora gochia kwanyora kwatuo milio mwana esuguri ya musamba kaki tware ko sabari ichumbe buna anje bacheta abaibi bakangibere tura emita bono timbwati emite yinkororera sitima teiyo bwone igongo chikoyo ko ano ana abana bako ewo mugwaki koruchi sukuru mbari gosoma Rodo koragas obubi bwabeire bokorekana kwesestima agenda amatoke tokoiberu chingoko toikoiberu none chimita tuaetwe babere bagotokiura abaibi ono mochi tware gosaba asomweshimiwa Steve Mugaka lichumbe litokonye elinde tonyore transformer ya Nyambogo inde tonyare konyora umuriro Oyo kurigia ekerugo kyo bunge bwensemo ye bunge ya Nyaribari Chache Joseph Birundu nigo aruro kubore gukia soyo kabero mu bunge onyaribari Chache Richard Tongi gutigara se kiama kya Jubilee ne ribara sukya maganyo ne merubiri kya mekibosyo ayoni ga kirege kege ke magega yichinko makuna ndabuna Tongi gukiare kubwaterana no mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati ase obochori borebosyo yarolekanire bono situikire eseye mutua 2027 mugusibwa NCP utogosororanga twali kobege ntekemo kirense yabwatani kirumonda kali kumusira so kirumonda kulise so yono iga pakatomo echinguru so that next year 2027 onyole nabwate nguru nono gwikaransa 20 tuikansa no opposition onyole nabwata abantu bamwe aboro nturigo kwananga ntobwate chigroup kabisa ntobwate DCP ntobwate Wiper ntobwate Linda Mwananchi ntidode yomo uzionde bwens as a decision ya bekuru bono iga into 20 mpaka tora aba Jubilee ukwane kuru Jubilee
nakio some of us tokonya gotebanga twasoroira abantu twale sabari na liala nyore chingulu ala nyale guikiremeze ria sabantu bandi bakwana yo mosiko ito moske buna tongi okolire gaze matuka mange to supported ko 2013 we supported you 2017 2022 nje buna birundo I supported you moske tongi 2027 tiga gutanga ya birundo nara bunga ujo gondo marenga mapema wachakire komyo ira na nyomba gutokwanire gaiga Fred buna ko be president buna ko rwanya ari bali na ora abo minister so bono egente kigego chigia 2027 esabali egwa getege atuye yogo chikumirana na bali bagatata geti Fred ko omuraibu enseye tigakoragera naba bisa ira na nyomba bangegas onyogo gotebanga ya gaigana butukuri nomination tongi ni nchungorokie kingo kobwa on support nande go kombona ngengo support acha tiyo nyago cheroka uche kumirana nabantu butuko abantu aye bachite bagasalia matanga ino amatanga y'omongino mino igasari tugwenjere mbe sana no itu abegetekero nando njoke butuko chikulie bituma na bire nande gwatia nitenga ala aliere igoro lierense bona bituma mwe kolinere you need to come out clear. Abana bora nigo basemiwe gutanje gutube kura abana siasa sokoreta chibura buru na guturbania marembe mwana siasa Jimmy Peter Momanyi uyokorigekero gukyobo government county ya Kisii nigachakire campaign yo gutarira abana bora emie county iyo na kurwa obosemi obwo ase ritkolia rero akoretare ya ime yabo machoge ase aumirana n'abana bora nene ba Kenya na Rio Kindo ase boigo abachangira na kubasira Jimmy nigo atebreka campaign gose umurubiri uyo wo marembe gochia sabana bora nigorache ko igwikiraniwa ase county yonsi ya Kisii ekiagera abana baito batumekire bobe ono mwana oyo itumoina obo mugambi oyo moitete are gocho ogereta mwana oyo agaito indiuga kyare gocha gotebia abantu ono muntu oradiense agende kingerie kyo bosoku njogono ndagete korete approaching ngao kuikaranza na boda baebeli na bana ba minto gogotebiwa ogende goito mwana omino itera manyika watebesa sukamoinari kendo kanebituma imegenda kagora jinje karanza na bana boda basupinga ki batike ko tumeka baba bantabaya nandi bagocha goika kero twasoire Maria County tobabeke chigasi chingiya ibagachoka ewe mirango metera makombe bate bunga bwata ngori na chebangoga sangererie binto baire ndage ero bya gosero na baito walikuwa mwatulangiro cha bota na wasabire tigabo tumia emetea bakombe lutaba isona banko asene joko ngaino nona abasaba ikile ntaga komsa Magega ya mangana koranda buna umurai wiki kia Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka nigaguchia kubwatira ne serikali eri tuko moserete we county ya Kitui eno kuambua nigo aesokire na gutukutira chinkumu ichio chinkwane ichio asatebire Kalonzo tanya kumerana na Ruto na nigo barachi kumerana nere omwakonde ekerobo chori bwelire chingaki arachikomwa ebintu byokugamba engaki yogotianiwa akuja kuwa na mkutano wowote baina ya Kalonzo na William Ruto. Ile siku ambao watu wanasema Kalonzo alikuwa amekutana na Ruto, mimi mwenyewe nilikuwa na Kalonzo Musyoka katika hoteli moja hapa Nairobi tukikutana na wahariri wa vyombo vya habari kuzungumza maneno ya nchi. Tukiwa pale kwa mkutano naona jumbe zimeanza kukuja ati sasa saa hizi tunaongea ati watu wanasema saa hiyo ati Kalonzo alikuwa Ikulu. Kutoka pale kwa hoteli mimi na Kalonzo Musyoka tulienda nyumbani kwake. Kulikuwa na mkutano pale. Tukamaliza mkutano. Tukiwa pale bado wanasema kulikuwa na mkutano umefanyika leo asubuhi ati baina ya Kalonzo na Ruto. Mimi niseme kwa Wakenya, kwa wafuasi wa chama cha Wiper, kwa wafuasi wa muungano wa upinzani na viongozi wote wa nchi ambao wanaengemea mlengo wa upinzani,
Kalonzo hajakutana na Ruto. Hakuna mpango wa Kalonzo kukutana na Ruto. Na nimesema mimi binafsi kama kiongozi katika hii nchi, nimesema mimi naona kama ule mkutano utakuja kiongozi Kalonzo Musyoka, na kila mtu ataona huo mkutano, atashuhudia. Kwa hivyo hakuna mkutano umefanyika, hakuna mipango yoyote ya Kalonzo kufanya kazi na Ruto. Ile mpango najua inaendelea saa hii ni mpango ya upinzani kumchagua kiongozi mmoja ambaye atakutana na Ruto kwa debe na kumshinda kwa debe, akifuatwa na kusukumwa na Wakenya mamilioni. Hiyo tu. Huyo kabiro mu waziri ase serikali ya Kenya Kwanza Isha Juma urarire kwerusia ase kiama kia UDA. Korengana nere ni gaerere buna nigo aimukirige tambukirikyo ase ngincho yobwanchani bwaye ase abantu ba Kilifi watananwa ase okurwanire kirugo kyobo gabara we county ya Kilifi nokugania kuburayi obuyase county eyo. Aisha ni gasabira abantu ba Kilifi we atanana gusegotene na bokongu ase obwamo na gotancha watananwa. Aisha Jumwa Karisa Katana is no longer a member of the United Democratic Alliance, UDA. This decision is not an act of anger. It is an act of concern. It is a decision born out of love for Kilifi, faith in its people, and unshakable belief that our county deserves leadership that listens, serves, and delivers. As we move through this transition, Wananchi and the public will play a key role in shaping the next steps. Your voice, your guidance, and your expectations will inform the direction we take. This movement belongs to you. My fellow residents of Kilifi, I urge you to remain peaceful, united, and hopeful. Let us reject division, embrace one another, and continue this journey with dignity and courage. As your leader, I have chosen to stand with you. I will continue to listen to your voices, defend your democratic choices, and protect your right to determine your own political future without intimidation or interference. History has taught us that when a united people stand together for justice, no obstacle is too great, no dream is impossible. I want to make it very clear to the people of Kilifi County that by the grace of God, and with your support, I will be on the ballot as a candidate for governor in the August 2027 general election. The future of Kilifi is bright. Together, we shall build a county founded on equity, inclusivity, justice, accountability, opportunity, and the will of its people. Semwende umurwese Dr. William Samoei Ruto ase omugoroba bono nigarure nkwane aye kuru ase nyombenene yobora wensa sumuchoyo o Nairobi. Ruto ase nkwane aye nigakwanire ayabwatekaine na vision yo mwaka wechilifu 2023 ase ayerere buna uchumi ensi yetu ya Kenya na bwegenengo nigo yatingire kibono kyairere abayigeki kocha ime yense na bwe koendera kuigeka chingaki boigo akwanire ayarengete ensi ya Kenya gose ensi ya Ankyo. These institutions represent more than new opportunities. They embody a philosophy of nation building, that lasting prosperity is built through institutions that outlive governments, inspire long-term investment, safeguard intergenerational wealth, and provide confidence
in our economy. The second reason why I believe this is our moment is because our current roadmap is approaching its destination. Vision 2030 has brought us this far, but it is approaching its horizon. It has served Kenya well. It transformed the way we think about national development, provided a common direction, inspired investment, guided policy in the public space, and demonstrated the power of long-term planning. But honesty also requires us to acknowledge that some of its ambitions remain unattained. In several respects, we are still falling short of even the very standards we set out for ourselves. Vision 2030 set a target of Kenya becoming an upper middle income country by 2030. So far, we are off target. This is not a criticism of Vision 2030, nor is it a reason for disappointment. Rather, it is an opportunity to proudly learn from our successes, reflect with honesty on where we have fallen short, and define together Kenya's next long-term vision. The third reason why this is our moment is that the next great wave of economic transformation will, I believe, be African. The world is entering what may become the greatest wave of global economic transformation in the past 6 decades. And for the first time in modern history, its center of gravity is steadily shifting towards Asaya bwatikene ni chigosori matuka makema igaye kilabu kia Mseto FC kubwatuka bagosori gwetania 32 kurwase ekilabu ekyo nigo rituko lyarere kilabu ekyo kyariganirie kambi ya maigeria matindi unenchire yemo yoko baligia bagosori baliye barachiko konya gutinya egekosi getimu eyo bwosi bwe season enya umoroke bwe timu eyo nigaene kiribuna eganga yaye no kubwege kombe kie ligi ya regionals ACCS season yegocha ekambi ya matukabire ya chakarituko lyarero nigo eraiko mwelio ritukolia nkyobuno murikyo ito Daniel Mwaga agotumenya asubwagari Imambia yeritukolia Alhamisi kurega sero genkoyo gya BP imeyaka wangware Ekirabu kia Mseto FC insiye buraibwe kirabu ekyo nigo kyarigania megeria matindi unenchere moyo gwasio lyebye gwakorwa asaba gosori ao barachi gutume kwa gutinyage kosi ge kirabu ekyo bosio bwisoni nyegocha Kukwana heye mwaseye monegata seni gen Soko TV umoroki abwe kirabu ekyo nigaene kiringa iganga yaene no gokora buya bosio bwisoni nyegocha Majina ni Coach Rama, head coach Mseto. Leo nimekuwa na trials preparing for the new season 26-27. Season yangu ya pili. Season ya kwanza nimeingia katikati.